ערב טוב וחנוכה שמח. Parashat Miketz ahi, Parashat Miketz ahi Pharaoh mang ni toh juvai bolpa in Pharaoh anga Yosef aphahpuhna. Yosef in Pharaoh mang alepeh kisei a, chuban le Yosef chilhah Ephraim le Manasseh. Angana a Yosef sopite Egypt gam a hung kumsuh u. Yosef hung laldoh. Yosef sopite ho kinel. Sum kikoipeh na. Sum bag, anchang bag sung uva sum kile koipeh chungchang thu. Yaakov chapa Binyamin Egypt gam a kipuisuhna dinga kinel nau. Egypt gam a Binyamin ahung kumsuh chungchang thu. Chukit le Yosef le asopite hon ana neh khom u na. Achaina chu Yosef judonna sana khon chu Binyamin bag sunga kiheng lut. Hiche cheng chu tuchung parasha uva dinga a index thupi ho hintin. Tun i parasha u akipat patna, ויהי מקץ שנתיים ימים ופרעה חולם. Kum ni jouvin Pharaoh in mang anei in, ti chu. Parasha jouse hi veleu chun, parasha jouse a vav a hung kipan kiti jouse hi thilpha aum ngai poi, ti chu. Chuti ahile, hiche vav, tuchung i parasha uva dinga vav a kipat jeh a ipi thilphalou potdoh ham? Eiho geldan a, mihem geldan a chu Yosef asopite toh hung kimu ahile thilpha chu la, ti dinga chu kigel thei ahi chu. A vav chun ipi ham thilphalou ahin boldohna, ipi ham thilphalou hung potdohna chu, ti chu in dinpi diu hintin. Hiche masang chun, hiche vav in hilchen masang uvin, story khat in pan leu hen. Harav Rashab kitipa, Rabbi Shlomo Dov Ber, Rabbi Shlomo Ber kiti ve te. Ama hi Teiman a pat a Jerusalem a hung kichonlut hintin. Jerusalem a hung intin, Jerusalem a hung na hi houin khat na hi lut intin, houin a hi houin katin, Bet Midrash, Yeshiva khat na hi kache. Yeshiva, Rosh Yeshiva pa min chu kahet ta ahi a. Ipi ti jongle, Rosh Yeshiva pa koma hi kache intin, Rav Shab chu kache intin, na Yeshiva a hin Shamash in nei pansah in, ti chu. Shamash natong in katin, ti chu. Ale Rosh Yeshiva pa in, keiho Yeshiva hin takchiv, sum kahao behseh pouvin, sum um behseh poi, lo nape thei pouvinge, ti chu. Nalo man ding hoi thei ponte, ti chu. Ale Rav Shab in ipi asei em? Ahipoi, gina ding neipe a, neh neipe le hon jinge, ti chu. Adang imacha kadei be poi, ti chu. Hitia chu Shamash dinga ahin goi u ta chu, Shamash dinga hung um ta. My simple man. Mi jouse hetna chu, mi jousen Torah ahin jil teng ule, Yeshiva student hon Torah ahin jil teng ule, ning khat na tou intin. Imacha helou banga tou jeh chu. Miho geldan a chu mi thase, Torah jil peilou, Torah jil ngaplou tia agel u chu. Ale, nikhat hi, halakha khat hi, diyun abol theilou, posek aboldoh theilou khat um intin. Rav pan jong boldoh theilou, Rosh Yeshiva pan jong. Ale Yeshiva Rav pa in jong, hiche question hi jingle ngaito tau hite, jingle sei kit tau hite, ati ta chu. Ale ajinga hung kitna hi Rav pan jong lekhabu chu aphotdoh ahile, lekhabu a hi ipi ti tam. lekha peh khat a hin ana kijih e ti chu. Jani a question u hahsa sah pen u chu answer hoitah in kichehsel in kijih e ti chu. Rapa in jong answer chu hoitah a asim sim kit na ahile, chuvang hi, hiche lekha hin jih pa hi, Torah langa hi kei sanga them jo, kei sanga len jo ding ahi ti chu hetdoh ahi chu. Chuphat a chu aman jong yeshiva student ho lah a hi aphondoh ahi ta chu. Koi tabang, hitabanga answer hin jih a, lekha hin jih pa chu, nilhah le pung 10 teng le ka room a hung hen ati chu. Nilhah pung 10 hung lhin a hi, Shamash pa chu kache ahi chu. Kot a kiu ahi chu. Ale, Rav pa in jong, ipi thu hita, ipi nadei hita, ati chu. Ale, Shamash pa Rav Sak in jong, pung 10 le hung in nei kou chu la, ati chu. Itia ken nang kakou kha o, ati chu. Tuni class petna, class nalah petna, hiche lekha hin jih jih chu, pung 10 le ka room a hung hen nati chu la, ati chu. Chuphat chu Rav pa in jong, koi toh kihou kahi ham ti chu kihet ahi chu. Chuphat na chu ajing jing a hi, aman jong yeshiva a hi, a student ho masang jouse koma hi, a student ho jouse masanga hi, aphon ahi ta chu. Tuni chana hi Rosh Yeshiva kahin, ajeh chu nangho jouse sanga them jo, nangho jouse sanga len jo kahi jeh a Rosh Yeshiva kahin, tunia kipat hin kei sanga len jo khat aume ti kahin hedoh tan. Chuchu koi ham itile koima dang hilouvin i Shamash pa Rav Sak. Ama hin kei panmun alo ding ahitai. Ama hi, ama joh hi Rosh Yeshiva a idinsah diu, kei joh hi nangho lah, student ho lah katou a, Torah kajil ding ahi ati chu. Hichen geiya chu, i Rabbi te ho hi vetna hile, thudih adei dan u chu, thudih adinpi dan u chu. Tulai khanga ve leu chun, Rosh Memshala, Bibi Netanyahu le Gantz khun, kei ki surrender in katin, kei sangin Gantz, kei sangin Bibi in pu thei jonte, tia koi ki surrender um am, umlou hile chu. Hitobanga chu Rabbi te ho hin thudih adei dan u chu. Leiset a hin thudih um hen lang hile, Mashiach ahung pai ding ahitai ti chu. I parasha u, Vayehi Miketz. Vav a kipat a, Miketz chu ipi ham, Miketz kiti chu achaina tina ahi chu. Mem pa chu ladoh le chun Ketz ahi chu. Ketz chu ipi ham, achaina, the ending, tina ahi chu. Ending hi ding ahitai ti chu. Vav apan ta jeh a chu ipi ti ding ham. Choshech. Miketz kiti chu Choshech tia jong lah thei ahi ti chu. Ale. Hiche Rav Sak thusim mama khat seibe leu hen. Vav, ipi ham Vav, enjoy seiyu. Vav a kipan Vayehi Miketz Shnatayim iti pau hin hilchetna dinga chu. Vav a hung kipat na hile thil phalou asuhnom ji. Tina ahi chu. Chuti ahile Rav Sak thusim a hi Rav Sak khanglai a mipa khat hi, mipa khat hin achate ho hi Talmud Torah akaisah, Torah ajilsah, Yeshiva akaisah. Ama hin neh le chah ho lei chu, genthei tah neh le chah ho lei chu. Ale achenna khu a hi neh le chah holna ding hahsa tah ahi chu. Chuphat na chu ipi abol tam. Akhul khul a hile mipi, miho hin aseipeh dan uva chu Tel Aviv Yafo. Tel Aviv Yafo a khun kichon le chun Tel Aviv Yafo a khu neh holna jong, business bolna jong anom in. Chulai a na in um sanga, na in umna sanga hoijo jong namu ding. Rent nabol thei ding, neh le chah jong nomtah, bena khat tah, nomtah nakilodoh thei ding ahi, tia aseipeh uva le thanom ahi chu. Ahivanga chu, a side langkhat na dinga chu, achate education, Talmud Torah umlou ding chu, Tel Aviv Yafo a chu. Ti chu agel kit na le lungboi ahi chu. Ahilou ahile, hicha chu um den teitei, akhosunga chu um den teitei ahile, angol dinga um ahi chu. Ana ngol diuva umdoh ahi chu. Ache kit na hile la, achate education boi ding, Torah langa boi ding. Aum kit na hile la, ana ngol ding. Ana ngol mei thei, ana ngol tahtah ding tina hilou. Natoh hahsa ahi chu. Sum lo hahsa ahi chu. Chuphat na chu ama jong hung intin, Rav Shach koma hung intin, Rav Shlomo koma chu hung intin, hung doh e ta chu advice hung thum ahi chu. Rav, ven, ka parnasa, ka matzav la nahe soh kei in, ka condition nahe soh kei in, ka family condition jong nahe soh kei in, neh hol hah dan jong nahe soh kei in. Hijeh a chu Tel Aviv Yafo a kakichon thei ding ham, kakichon thei lou ding ham tia hi hung doh ahi chu. Hung doh ahile, Rav pa in jong donbut lou ahi chu. In kinungle, kinungle intin, ajinun jong ma, ipi ti ta, kichon ding ham, kichon lou ding ham tia adoh ahi chu. Khat pa in jong, Rav pa in imacha eidonbut poi ati chu. Ale ajinga hi ajinun jong, tuni che kit in lang, Rav pa chu dong kit in. Dong in lang, ansa nanpi tokah in hung kinungle lou ding, ati ta chu. Chuphat a jong Rav pa koma che kit ta. Adoh kit in chu, Rav pa koma adoh kit in tin. Rav pa koma asei ta chu, Rav, tuni a hi kathudoh neidonbut lou ahile kajinun in eilutsah lou ding tai, ati chu. Rav pa in jong, ngai in, shiur kan bol chai teng le kihouna hite, ati chu. Chukah lah chu Rav pa in shiur anei kah a hi aning khat a hi tou intin, hiche mipa chu aning khat a tou intin, alulhu e ati chu. Alulhu in a imu tai ti chu. Ale aman jong Rav pa in shiur achai chu afeel ahi chu. Rav pa in jong shiur achai intin, Rav pa in jong, chen, Yafo a chun chen lang gacheng in, ati ahi ta chu. Ta chu ama jong che ahi chu, Yafo a gacheng ahi ta chu. Gacheng intin hile gachen lulu a pa chu haosa ahi ta chu. Neh le chah chu neng jing, sum le pai neng jing. Dukan thupi tah abol a hicha chu kivah ahi ta chu. Nomsa tah a kivah ta. Phat hung che, phat hung che, phat hung che, phat hung che, phat hung che a, hung teh ahi ta chu. Hung teh ta, athi phat lhing ding ta. Hicha chu thi ahi ta chu. Athi phat na chu alhagao hi diun che ahi ta chu. Thutanna gading ta. Thutanna gading intin, thu atanna ding uva hi judge ho hin athilpha bol jouse hi bag dimdim in apu tauve ti chu. Aman jong avet chu thanom jing e ti chu, mitzvah bol ho ahin polut u chu. Ale thutan pa in jong, judgment bol pa in jong ahin doh kit ahi ta chu. Hiche ho hi athilpha bol ho, mitzvah bol ho ahin, tun avonot ho, athilse bol ho, achonset ho hin choi kit tauvin ti chu. Achonset ho ahin choi kit uva ahile, ama jong lungdong jing ahi ta chu. Achonsetna ho chu, achonphatna ho sanga bag tamjo ahi ta chu. Acha lung akham tai ti chu. Chuphat na chu a lawyer, ama lawyer, ama vantilpa hi ahung pang tai ti chu. Ama vantilpa hin, ahipoi, ipi ti ding ham. Ama hin, veuvin, hiche lai khoa nachen lai chun, genthei tamtah nathoh in, aji acha navah in, achate Talmud ana kaisah in, Talmud Torah ana kaisah in, Torah ana simsah in, Achate Torah asimsah jeh a ama natoh agim ta natoh ho chu. Hicho kisang lou ding ham tile. Judge pa in kisang e hin choi uvin ti chu. Ahin choi kit u ta chu. Ahin choi kit uva hijongle lep jou dih lou hichu chonsetna chu. Phat a chu a lawyer pa jong hin, ahipoi. Ama hin aji achate vahna, achate Talmud Torah kaina dinga hi sum alo hin, asum lona hi phalbi teng le ati ahi ta chu. Phalbi teng abang bang kom le bunlhuh lah jong kitang den ji. Atin ti. Hiche bunlhuh ho nasan jong chu isurin gentheina athuh ho jouse jong chu san thei lou ding ham ti chu. Judge pa in jong san thei hin choi uvin ti chu. Ahin choi kit ahi ta chu. A lawyer pa in jong bunlhuh ho sese chu kalah in tin. Ahin lep kit uva ahile lep jou dih lou ahi chu. Hichea chu judge pa in jong, isurin um nalai am, gentheina um nalai am, gentheina dang anei nalai am, tia adoh ahi chu. Adoh a, ahin khol uva ahile agentheina dang um talou ahi chu. Chuphat chu ama jong hin, gentheina kadei bei, gentheina kadei bei, gentheina kadei bei, tia apeng ahi chu. Apen pen a le ahung peng kha nge ti chu. Ahung pen kha chu, ahung pen kha chu ipi ti tam ti ahile, amang ana hi ahi chu. Rav Shach shiur a ngai a ning lang khat ana tou a. Rav pa shiur bol chai ding ana ngah kah chu mang ana nei ahi chu. Amang a chu chi chu man ahi chu. Amang a, gentheina kadei bei, gentheina kadei bei, tia pen chu hung peng khang pei pei in tin ahile, hung kha kha chun Rav Shach in jong mailhai siu cha in ahin ve in. Gentheina kadei bei, gentheina kadei bei, ahin tipeh e ti chu. Rav Shach in jong. Chi jou jou chun Rav Shach in jong adong pai e ti chu. Yafo na kichon nung nam ta chu, ti chu. Khat pa in, lo, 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 lo. Kakichon nom poi, kakichon nom poi, ti ta chu. Chubang chu ivet na hile, Rav Shach chu itobang mi ham. Rav Shach kiti chun, mi mangchen gei a kithopi thei ahi ti chu. Min question adoh chu, mang amatsah a, amang a hi answer apeh thei ahi ti chu. Hichen gei a chu Rav Shach hin tin. Rav Shach story mong mong hi ama hin ajinu in ana thisan in tin. Nidang lai khang a chu, tulai khang a kum kum na ka on ahile, switch khat na ka on ahile, tui so jing ti ho um nailou ahi chu. Mo khang a chu thing a kachom diu, thing kichom thu ding, mei ti thu ding, ho khang tabang hi nalai ahi chu. Ajinun thisan nunga hi ama hin Tzadikim te style a chu, Tzadikim te ho hi jan pung 7 hung hi hile imu uvin tin, pung 7, pung 8, pung 9, pung 10, pung 11, pung 12 imu uvin tin. Chua chun 12 le keh vel a kithou uvin tin. 12 le keh jou a pa chu tikkun khat chot bol uvin tin. A chu khovah gei ahi. Tia hi Torah sim khovah kei kei jiu. Ale jan seh le pung 12, 12 pung 12 la hung kitho ji ho chu, a inkom nu hin amu ji ahi chu. Dap lai jong hi. A inkom nun amu ji chu alungset ahi chu. Aji la umlou. Achanga tia Torah sim sim jing. Ati in tin chu jeh a hi a inkom nu hin tuisa aompi jeh a. Khona hi tuisa katoppi ji ahi chu, kathahpi ji ahi chu. Ale, nikhat jong hi a inkom nu hin thing achom in tin, tui halpi dinga chu, tui sopi dinga chu, thing ahal khom in tin, chua chu tui om dinga hi. A window a pat a aga vetna hile, Rav Shach room a chu, Rav Shach toh mi khat hin Torah ajil khom e ti chu. Chuphat a chu aman jong tui khon ni adom ahi chu. Khon ni adom a hung thah lut na hile Rav Shach in jong, tuni ipi nati hita le ati ahi chu. Nidang a khon khat khat nadom jeh a tuni khon ni nadom in ipi ti hita ati ahi chu. A inkom nun jong, Ralph, gal a pat a kan mu a chu, window a pat a kan mu a chu, na loipa khat toh Torah na jil khom ka mu chu la, ati chu. A potdoh lam la ka mu hih in, hoilang gei ham, ati chu. Chua chu Rav Thak in jong ipi seipeh ham tile, merit na nei e, ati chu. Hichen gei a mitzvah na bol jeh a merit na nei e, Eliyahu mu theina ding merit na nei e, ati chu. Hijeh a chu Zohar lekhabu ho, ama in jong sei, Rav Thak in jong sei chu. Hiche thusim hi, hiche na mu Eliyahu na mu ho hi, kei ka thi tokah in koima koma phongdoh hih in, ati chu. Eliyahu toh Torah jil khom ahi chu. Tulai khang a jong Zohar lekhabu ho, Arizal lekhabu ho hi, ahilchetna safek ho, hahsa deu deu ho hung hi teng le, Rav Thak lekha hilchetna ho kimanchah lou ahile kihethem lou ahi chu. Ale tun jai sei u. Mi khat pa manga, gentheina ka dei be, gentheina ka dei be, ti chu. Hiche jouse chu vetna hile, gentheina kiti ho hi, surin ho hi jouse hi vetna hile, i chonsetnau sop theng ding le, i thi teng u jongle, eipanpi thei ana hi ji ahi chu. Hijeh a genthei ithuh ho hi ahava a isan a, ngailutna a isan a, kipana a isan a hile, kaparot avonot hintin. Phun kom kom a genthei ithuh a hile vang chu, kaparot avonot hilou ding intin. Avonot lang joh a jao ji ahi chu. I chonsetna lang joh a beh tha jiu. Phun lou a, i thuh ham ham teng le chun, phun lou a Pathen vahchoi joh a, vahchoina joh a i nei teng le chun, i chonsetna ho noimang a pang intin. Phun pumpum a genthei in thuh teng le vang chu, anoimang pa hilouvin, asubeh tu joh a pang ji ahi chu. Hijeh a chu i parasha u jong Vav a kipan intin. Tuchung i parasha u Vav a kipan a hoilai chu thilse pot nam, hoilai chu gentheina pot nam iti ahile, Pharaoh in mang anei a chu Yosef in aledoh thei e ti ana hetdoh phat na chu akoudoh dinga gasol pa chun Yosef chu ipi ti gasol am? Gangchel in hung pot in, nang pa, gati ahi chu. O Yosef, lengpa in nahin kimupi nom e, o damsel in gasei poi ati chu. Yehudi, o Judaism pa, hung potdoh gangchel in tia hi gasendoh tho e ati chu. No kitan ganoi ati chu. Yosef jong chu mi chapang hintin, atija leu e ati chu. Yosef chu. Chuphat na chu, hichea kona jildoh thei chu ipi ham tia ahile, tu khanga jong, Madua asher kal HaKadosh Baruch Hu, ipi jeh a Pathen in hitia chu Yosef chu akoudoh sah dinga chu mi asendoh sah tho ham ti chu. Chuchu ipi ham, Pathen in ipi ahil nom ham tile, kedei lirmos lanu al kets hayamim. Khonung teng le kets kiti chu ending itiu chu nale. Khonung teng le phat hung kichai ding kon teng le, tina ahi chu. Phat hung kichai ding kon teng le Am Israel te in athilto diu pa vetsah ahi ti chu. Shem Israel lo yachziru betshuva, az tihiyena tzarot rabot bishal hayeshua. Huhdohna sunga jong chu genthei tah a huhdohna chang diu ahi ti chu. Panpina, kithopina mu tauva hijongle, genthei tah, hahsa tah a mu diu ahi tin ahi chu. Hiche jail a pat a, Yosef jong jail a pat a hung kikaidohna dinga chu, hung potdohna dinga chu, koudohna dinga chu, tze'aka. Tza'ak elav ve'amar lo, tse maher achutza, gangchel in hung potdoh in. Tia hi o damsel a gasei hilouvin, ano a gano tho ahi ti chu, lunghang tah a gano tho ahi ti chu. Hitobang ma a chu Am Israel te in jong kisihna inei uva, chuva ibol uva, Pathen lampi a hoitah a iche uva ahile chun, kisen puma, kinona chu umlou ding in tin, nemseuva galut exile hung kichai ding ahi ti chu. Chuti louva, chuva ibol louva, Pathen itahsan louva, Pathen hi 50-50 a itahsan uva, leiset thu jong 50 a tahsan ding, Pathen jong 50% a tahsan ding ahung hi teng le vang chu, kinepna umlou ahi chu. Yosef hung kikoudoh tabang bang chu hi diu ahi chu. Yosef jail a um banga chu, eiho jong tulai tah hi jail a um tabang hiuvin tin. Hiche i jail a umnau chu phat khat le hung potdoh diu ahi chu. Pot chu ipot diu hi jing jongle, akikoudohna pa chun apoi chu. Ipi ti eikikoudoh ding ham? Senthoi a kikoudoh ding ham? Udamseuva kikoudoh ding ham? Khat joh joh hung hi ding ahi chu. Ketz Hayamim teng le hin, hiche khonung teng le hin, Messiah hung ding kon teng le hin, Pathen tahsan louna jong hung hat ding ahi ti chu. Mihemte ho hin Pathen jong 50% a hou ding, leiset thu a jong 50% a kipeh ding, ti hi ahin letsah diu ahi ti chu. Am Israel te chu namdang jousen ahin muda ding, ahin vetda ding. Hiche seh seh chu hita louvin, Israel te toh Israel te sunga kivetdana hung um ding ahi ti chu. Pathen 50% a tahsan, 50% leiset thu tahsan. Hiche ho loi hin 100% a tahsan ho ahin vetda diu ahi ti chu. Leiset thu mong mong a kipe nom lou, leiset thu mong mong a kipe nom lou ho. Ahinkho pumpia Torah, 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 Torah. Pathen, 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 Pathen tia kipepe jing ho hi asopi mama in ahin vetda ding ahi ti ahi chu. 50% Pathen tahsan ding, 50% leiset thu tahsan ding kiti chu Gentile ho phachom joh ahi chu. Chafetz Chaim khang laiya gal khat ana um in tin, gal a hi mi kisukha, kisukha jing ahi chu, mi kisukhana ho chu ahui ahui si thei jing. Doctor kom gei loi loi jing u. Nikhat hi doctor pa hin Chafetz Chaim koma hi, ven, Pathen jong hi umlou ahitai ti chu. Pathen jong hin eipanpi lou ahitai, Pathen jong hi umlou ahitai. Ven, hiche hi, hiche hi eiho le eiho ikibol u ngai in, eiho le eiho ipan u ngai e ti ahi chu. Chafetz Chaim imacha seilou ahi chu, thipchan a um ahi chu. Ale nikhat hi Chafetz Chaim jong hiche doctor pa in a hi gache ahi chu. Gache kit in tin, Chafetz Chaim jong bang ho chu ven ahile, bang a hi doctor pa hi a certificate kitah ahi chu. A certificate kitah in tin, Chafetz Chaim jong, hiche hi ipi ham ti chu, ka certificate ahi ti chu. Ipi certificate ham ti le, doctor kahina certificate ahi ti chu. Proof in ti chu. Ipi dia ka proof ngai diu, khatvei exam kabol a, ka pass ahile, ka kum khutong a, ka dam sunga doctor hithei ding kahitai ti chu. Hijeh chun niseh a, kum kum a, exam kabol bol jing angai tapoi ti chu. Khatvei ka pass ahile, doctor kahitai ti chu. Khatvei certificate kamu le, amu kahitai ti chu. Chuchu Chafetz Chaim jong ipi asei em? Pathen in khatvei eihuhdoh chu ahitai ti chu. Egypt gam a eihuhdoh uva, Egypt gam a pat a eihin puidoh uva, eihin huhdoh uva chu Pathen um e ti chu kiproof ahita chu. Pathen um e ti chu kiproof ahita. Pathen chu phatseh a proof jing ngailou e. Pathen um e ti chu proof jing angaipoi ti chu. Khatvei proof ahile khatvei proof chu Akumkho tong a ding tai ti chu. Nangin jong na doctor certificate chu akumkho tong a na damsung sese a exam bol kit ngailou a dinga certificate khatvei namu a na kiproof ahita ahile, Pathen jong chun khatvei Egypt gam a eina huhdoh pet uva i proof u chu kumkho tong a ding tai ti chu. Chijeh a chu tulai khanga mi ho hin 50-50 a Pathen tahsan ho chun, eiman i kihambol lou a, eiman i jil lou a, eiman school i kai lou a, lekha i jil lou a ahile, hoiya nahet ding ham, ti chu. Leiset thu a kipe ngai, hou thu a kipe ngai. Chijeh a chu ipi thu tabang chu ipi ham tile Pathen tahsan tahtah lou ho ahi ti chu. Chijeh a chu Pathen hi tahsan photphot ding. 12. I parasha u hi, i parasha hung kipatna bul lang peh ho jong hi Miketz seh seh hilouvin, Vayosef ho hi ve leu chun, Yosef hi mang jeh a kijoh mang a, mang jeh a soh a hung kijoh a, mang jeh mama a hung kihuhdoh kit ahi chu. Mang jeh a sopi ten ajohdoh u, Pharaoh mang jeh a hung laldoh na. Ale, ipi jeh a Yosef chu jail a chu kum 2 kihap be e kiti ham Midrash a chu. Kum 10 um ding dol ahin, kum 2 aumsah be e ti chu Pathen in na gotna apen. Ipi jeh ham. Juvai bolpa koma hi, juvai bolpa potdoh a hi, Zachartani vehizkartani ti chu. Neihin he jingin lang, neihin geldoh jingin. Hiche a chu Pathen in, kei chunga nakingap lou ati chu. Hiche juvai bolpa nakineppi joh na. Kei neikineppi lou ti chu. Chijeh a chu kum 2 ahet be ahi ti chu. Zachartani vehizkartani, thuchenga kinepna pi jeh a chu kum 2 ahen be ahi ti chu. Ale, ti chu iti dan ham. Hiche asei man man a chu ipi ti dan a Pathen in punishment pe jing ham. Ti chu in hilchetna ding uva. Chanukah kut chu ipi jeh a ni get iman u ham. A miracle tahtah chu ni 7 bou hilou ham. Pak Shemen, thaotui bom khat amu uvin, thaotui bom chu nikhat seh seh det thei, det kham ahi kiti chu. Nikhat seh seh det kham hintin, ale nikhat seh, nikhat det kham chu, nikhat det kham ahi ta hile, nikhat pa chu aumsa tin hita chu la, athao um tin hita chu la. Athao um adet uva hile, nikhat chu miracle hilou tin ahi chu, athao um hi jeh a chu. Ani ni ni a pat a bou chu miracle hung kisim pan ding ahi chu. Chuti ahile ni 7 sung pa chu clear tah a miracle hintin, ani getna ding pa first day a pa chu athao um chu la. Athao um sa mong hi chu la. Chu chu miracle a kisim lou chu la. Ipi jeh a ni get i det u le na. Adih tah a chu ipi asei uva Mefarshim hon nikhat seh seh det kham um pa chu alheh khen uve ti chu. Get in alheh khen uve ti chu. Get a det alheh khen u chu, get jouse a chu, get ho sese chu, pung makhai khai, pungkah khat khat, niseh le pungkah khat khat beh det ding tia hi alheh khen u ahi ti chu. Vah kham ding pungkah khat khat beh. Vah kham ding a hi get a alheh khen u na. Hiche get a alheh khen pau chu an vah uva hile pungkah khat seh seh vah kham ding a thao chu an det teng ule nilhum kei kei in avah ji ti chu. 24 hours lhing chet chet in avah in, ani ni na dinga alheh khen pau, an det kit tokah u chun, khat pa chu amit ngai poi ti chu. Chujeh a chu ni get kimang e chu. Hethem tauvam. Nikhat vah kham seh seh ding pa chu gitna an hop khen uva. Pungkal khat khat vah kham dinga hi gitna an hop khen uva. Ahile, an det sih u le pungkal khat khat bou vah kham ding chu 24 hours vah ahi ti chu. Chujeh a chu ni get iman u. Ale, ipi jeh ham? Ipi jeh a nikhat vah kham pa chun nikhat ni chun vah jing u hen lang Pathen miracle a kingam jing leu kilom ta hi chu. Pathen in alo lo hin lo tante tin kidepend jing u hen lang Pathen a chun kingai jing leu kilom ta. Hitabanga chu Pathen a, Pathen miracle a kidepend jing pa chu asul hi kit ahi ti chu. Halakha dungjuia jong. Pathen kiti chu test bol phal lou ahi chu. Pathen patep bol phal lou ahi chu. Hiche hi kabol ahile Pathen in eipanpi nante. Hiche kabol ahile Pathen in kachunga thilpha hin bol nante. Ti ho hi Pathen patep phal lou ahi chu. Chujeh a chu, ipi pi hile, niseh a pungkal khat khat beh vah ahi jongle hun set ne tia hi, pungkal khat khat vah dinga hi, gitna hop khen uva ahile, ti chu Pathen in aban pa chu abolpeh ahi ti chu. Ti chu ipi ham? Iti ahile, Tehillim bung 57, chang 3na a chu. Eimi Bible a vang chu ale dih lou maithei in tin, achang abung, achang ho kibang lou maithei kahepoi. Ekra l'Elohim Elyon, la'el gomer elai. Psalm 57 verse 3 na a chu. Eihuhdoh ding, vana patna, chungsang pena patna, Ekra l'Elohim, Pathen chu kakouvin, chungsang pena pat in kakouvin, aman achaina chu eibolpeh ding ahi, tin ahi chu. La'el gomer elai. Gomer chu achai, tin ahi chu. Elai, kei a dingin eichaipeh tahen, tin ahi chu. Chuti ahile, eima in effort neokhat beh la angai e, tin ahi chu. Chujeh a chu, Pathen in hin lolhingsah tante ti ding hilou intin, Pathen a chu eimun a nei ding chu hijongle, eima in jong effort pe ngai ahi ti chu. Tui chu nadei ahile, thao nadei ahile, abel nanei ngai ahi chu. Heta. Pathen in thao nanpeh na dinga chu abel beh nanei ngai chu la. Abel chu ipi ham iti ahile na emunah pa chu, Pathen natahsan na pa chu, 100% a natahsan na pa chu ahi chu. Na yetzer hara toh nakidel pa jong chu effort khat hithou ahi chu. Chuti ahile, hiche mangcha chun seileu hen tun. Joseph in jong jail a pat a akihuhdoh na thei dinga chu aman jong effort ala chu la. Juvai bolpa koma chu, neihin geldoh in lang, neihin he jing in ati chu la. Ama le ama kihuhdoh na dinga chu effort aman akilah chu la. 100% a, athengsel a, imacha bol lou hila mo kituna Pathen in eibol nante, ti jing chu asur ahi tah jeh a chu. Joseph in jong, juvai bolpa koma chu, neihin geldoh in lang, neihin he jing jeng in ati ahi chu. Chuti ahile, ipi chu Pathen in ajah da a, ipi jeh a chu kum ni hap be pi ham ti chu. Asur chu la halakha dungjuia. Eimachan, eiman, ima bol lou hila, kimo tun thim hila, Pathen miracle nga, mo nga jing ding chu asur chu la. Chuti ahile Joseph in jong, chuchu ahi jeh a chu effort ala chu la. Pan ala chu la aman jong. Keiman abul kapan ahile Pathen in achaina en khum kha pi ding ahi ti chu kihe chu la, Tehillim a pan ahung kisei ta chu la. Hiche na dinga chu abul chu Joseph in akipat ahin, aban chu Pathen in en chaipi nante ti chu kihet chu la. Chi ding jeh a chu ama in abul apatpi chu Pathen in ipi ajah da a, kum ni hap be pi ham ti chu. Chuti ahile, thucheng ni asei be jeh a chu ahi tiu chu na. Zachartani vehizkartani ati pa chu. Ahile tun, dohna a chu ipi ham. Thu khat seh seh chu na sei tale. Nei hin geldoh in bou chu sei tale. Nei hin he jing jeng in ti pa chu sei da hen lang, nei hin geldoh in bou chu sei tale. Kum khat bou ahap pi be dem. Tua chu Torah imu dan uva chu Zachartani vehizkartani. Hiche thucheng teni asei jeh a chu kum ni ahi ti uva ahile, hiche thucheng teni lah a chun khat seh seh chu na sei tale. Kum khat bou hi dem, ti chu. Khat seh seh chu sei hen lang hile Pathen in kum khat jong hap lou ding ahi ti chu. Khat seh seh chu sei hen lang hile effort alah tin ahi chu. Ni, thucheng ni ahin sei phat na chu effort alah hita louvin, juvai bolpa joh asun joh ta tin ahi chu. Khat seh seh chu hi hen lang hile, effort alah a chu, eiman jong pan lah angai e, ti pa a chu, Pathen asan ding hin tin, ama pansahna ding jong ahung koipi ngai e chu. Ama in ahung koipi talou a, ani ni a kilah jing ahile chun, kum ni hap be pi ahi ti chu. Tov. Ahile, Parashat Miketz hi Chanukah toh kisai hin tin. Chanukah kut toh akisai dan dan chu. Parashat Miketz. Miketz kiti chu thim tina hin tin. Vahi Miketz Shnatayim. כיוון שפרשה זו המשך ימי חנוכה, וחכמינו זיכרונם לברכה הבינו רמז במילת. Chachamim te in hiche shnatayim thucheng thumal a pat a hi Hanukkah a thaomei idetna diu chungchang thu kisei ahi ti chu. Shnatayim spelling chu Shin Nun Tav Yud Mem. Hiche a kona jildoh thei chu Shin chun small tina ahi a, Nun chun ner tina ahi a, Tav chun tadlik tina ahi a, Yud chun yamin tina ahi a, Mem chun mezuzah tina ahi chu. Vei lama Hanukkah thaomei de in nang jet lama mezuzah koi in tina ahi chu. Ipi jeh a vei lama chu Miketz Shnatayim Yamim. Ipi jeh a vei lama chu Hanukkah thaomei kide a jet lama mezuzah ham tile jet lama chu phat seh a hi jet lama mezuzah um ta hile jet lam kiti hi Kabbalah dungjuia chesed, ngailutna, khotuna, kindness tina ahin tin. Hiche kindness langpang chu vah jing jeng tina ahi chu. Pathen in jet lam hi angailut ahi chu. Mi genthei te jet lama ka um e, ti chu. Jet lam, jet lam hi jing ahi chu. Vei lam pa hi kisei kha behseh lou hin tin. Chijeh a hi veilam pa hi khosek ahi ti chu, thimpi ahi ti chu. Gal no. Hiche thimpa chu eiho in i vahsah na ding uva hi, ahung vah kit na ding le hiche dinim pa chu ahung um kit, ahung kisuhdau na dinga chu ipi ngai em, Hanukkah thaomei i det u ahi ti chu. Parasha u Miketz hi Hanukkah sunga hi chu teitei ji hin tin. Ale, Parashat Miketz sunga hi thumal, words. Thumal hi ijat mong mong um am tile, 2250 um e ti chu. 250? 2250 um in tin. Ale, Hanukkah thaomei chu ni ijat kide am? Ni get. Ni get kidet ta hile ipi chu ni get kide ham? Ner. Na? Ner chu ni get kide hin tin. Ner chu gematria na la ahile, ner spelling chu nun resh hin tin. Nun chu 50 hin tin. Number a. Resh chu 200 hi chu. Ale 50 to 200 chu plus le chun 250. Ner tin hi chu 250 chu ner kou doh hi chu. Ner chu ni get kivah. Ni get kivah hi ta ja chu 250 multiplied by 8 chu ijat ham iti ahile 200 hi kit hi chu. Lama 250 multiplied by 8 chu kholang pe ge di ta chana. 2000. 2000 hin tin. 200. Ale, Hanukkah chu iti nikho a iman uvam tile, Chaf Hei. Chaf, Kaf Hei Kislev a kimang in tin. Kaf Hei chu number a na la kit na hile 25 hung hi kit in tin. Hiche 25 pa chu enjoy seiyu. Ner to Hanukkah ni get multiply i bol pau chu hin gom khom kit le chun 25 plus 200 is equal to 2000 ka tin na. 25 plus 2000 chu ijat ham ti hile 2025 hi chu. Tia hile tu chung i parasha u. Parashat Miketz, parasha pumpipi sunga thucheng umjat sisi toh hung kituh chen ahi chu. 2000 plus ijat nei ta? 2000 plus 25. 25. 2000 plus 25. Ale, ipi jeh a Hanukkah in man uva, ipi jeh a Greek te chu Beit Hamikdash a hung lut thei u ham, iti ahile, Beit Hamikdash Juda te dinga lhagao, i lhagao kipatna jong hin tin, i lhagao dopsangna thei, i lhagao sopthengna pen, Pathen i hounau, Pathen chenna mun, mun hin tin. Hichepa hi zilzul abol u ahi ti chu. Angainep jiu Am Israel te in. Ipi ti ana ngainep uvam? Mishmeret Bilga kiti te ho loi i family chu. Miriam bat Milga kiti ho. Bilga. Hiche Bilga te family hi, amaho hi akot honga pang jiu ahi ti chu Beit Hamikdash a hi. Jingkah teng le hin mata hung diu, kot honga hung diu, kot ahon diu. Imosi guntup sa koi diu. Hiche ding laipi chu amaho hi geitah tah in hung jiuve ti chu. Tijatna, lungkhamna, ngailutna imacha anei pouve ti chu. Hitobang ma a chu tulai khanga jong mipa khat hi a, Sabbath ni nasan jongle pung 9, pung 10 a kithou chu nachapa kikhom a nasol ding. Nachapa chun, nang nagei ahile, nang navaigei jing jeng ahile, nachapa chu iti napho ding ham ti chu. Nang navaigei jing jeng ahile nachapa chu phante nati ham ti chu. Nangin Torah nasim lou ahile nachapan Torah iti asim ding ham. Chijeh a chu Mishmeret Bilga tia kona, amaho jeh a, amahon Beit Hamikdash angainep jeh uva, a timing cha hung lhut lou jeh u. Shacharit a timing cha ahin lap ji lou jeh u. Chijeh a chu Pathen in Antiochus lungsunga hi ahetlut peh a, Beit Hamikdash alutna dinga hi lungthim apeh ahi ti chu. Antiochus lungthim a hung kicheh mai chu Pathen. Chijeh a chu nangin jong kikhopna timing ho nangainep a, Sabbath ni nasan, natoh lou ni nasan a jong pung 8 a Shacharit kipan. Pung 8 jong lap jou lou. Ahivanga chu nachate hon alap jou lou ahile napho ahi chu. Ipi dia napho la? Maaseh Avot, Pirkei Avot in, Maaseh Avot, Siman Lebanim ti chu. Mipa in abol chu achaten atho ahi ti chu. Sakhi pi san anao san em? Eimite thucheh a chu sakhi pi asan ahile anao jong san e tiu chu na. Ai jong aseh a toi le anao jong aseh a toi e tiu chu. Hitobang ma chu Sabbath ni nasan a timing nalap jou lou, pung 8 Shacharit nasan jong nalap jou lou ahile chun nachapa in lap inte nati ham ti chu. Hiche kigel inte chu. Chijeh a chu Beit Hamikdash khang lai jong Bilga te family in timing akhohsah lou jeh u, Beit Hamikdash angailut lou jeh u, timing cha abuipi lou jeh uva Antiochus in ahin luh lo ahi ti chu. Chijeh a chu ipi kibol ham hiche tikunna dinga chu Beit Hamikdash ahin suhbuh ta ahile chun ipi ham asuhbuh? Mishlei a khu Proverb a Solomon lengpa in thucheh bu a, Ner Nishmat Chaim. Thaomei chu mihem a dinga hinkho ahi ti chu, mihempa lhagao ahi ti chu. Mihempa lhagao suhbuh ahitah jeh a chu, hiche i lhagao u i suhbuh u ahitah jeh a chu lhagao langa nem tin ahi chu, phatcha kikhom theilou, phatcha lhung theilou chu, alhagao suhbuh tin ahi chu. Ale, hiche atikunna dinga chu ipi bol uvam, Chanukah laiya hi thaomei in det u ahi ti chu. Ner Nishmat Chaim ahi jeh a chu, ner mama atikun bol ngai ahi ti chu. Ale Purim a chu la. Purim a chu ipi jeh a i suhchan lou uva, ipi jeh a i genthei lou u ham iti ahile, abul pat patna chu, Megillat Esther bul pat patna chu ipi kijih am? Ahasuerus in ankong asem in, ati chu. Hiche ankong asemna a chu Juda te ho jong gache uvin, Juda te ho jong enjoy gabol uvin, gane uve ti chu. Hichea kona chu jildoh thei chu ipi ham tile, Gentile te an honsa neh phal lou, Gentile te an semsa neh phal lou, Gentile te la an ganeh seh seh chu asur hita louvin, ipi abol tauvam, Ahasuerus chun Beit Hamikdash sunga sana khon, theitui khon ho jong chu ju don nan amang uve ti chu. Hiche ho nasan jong chu agamu chu Juda ten agamu uva, ahivang chu apuhnat lou hel u ahi ti chu. Hiche an nehna muna gache uva, an aganeh jeh uva chu, hiche pa chu an asuhset, An neh jeh a kisuse u, lhagao asuhbuh u. Achuti jeh a chu atikun a ding a ipi ngai am? Achuti jeh a chu Ahasuerus hita Haman in itahsau hi noimang ding ana got ahi chu. Itahsau isuhbuh u hitah jeh a chu. Neh le chah a itahsau isuhbuh u hi jeh a chu Haman in itahsau hi avetda ahi ti chu. Hitia ahin vetda tah jeh uva chu atikun ipi ham iti ahile, Esther lengnu in ni thum an nangol diu tia, ni thum an in ngol tau chu. Tule kha ni khat bou ingol u chu. Chulai a chu adih tah chu ni thum an anangol u ahi ti chu. Ni thum an anangol u pau chun atikun ahi chu. Atikun na chai phat na chu tua athengtho a naneh thei ahitai ti chu. Hia chu Purim lai le an neh mitzvah hung hi ahi chu. Tov. Tua hi thil loupi tah. I parasha u bung 41 chang 12 na a chu. Sar Hamaskim in juvai bolpa in Pharaoh mang ledoh thei, koiman mang aledoh pi thei lou phat na chu, juvai bolpa in Yosef chu ahin geldoh a, ahin sei tah chu Pharaoh koma hi. Vesham itanu na'ar ivri eved ti chu. Hiche lai jel a neina koina mun a chun Juda pasal chapang suh ati chu. Na'ar ivri eved. Chapang Hebrew suh mi ati chu. Chapang Hebrew suh mi, chapang jong jao, Hebrew jong jao, suh mi jong jao ahi chu. Hichea chu, hichea kona jildoh thei chu ipi ham, Rashi chu ve leu chun, anoi lama Rashi chun ipi asei am. Mihem miphalou kiti chun, mi aseiphat dinga, mi panpi abol ahi jongle, akilang tet tut in, chukhit jongle, lungthim pumpi in apanpi dih poi tina ahi chu. Na'ar ati chu ipi tina ham. Recommend aga bol jing vanga chu alungthim pumpi a recommend hi dih lou ahi chu. Aga recommend meimei thu bou ahi chu. Aga min phah meimei bou ahi tina ahi chu. Jildoh thei chu. Ngai tavang hiti ahi chu. Na'ar, chapang, khangdong tin ahi chu. Na'ar hung kiti teng le chun lo ra'ui ligdula tin ahi chu. Ama hi eiho lah a vaipo thei ding dol ahipoi, chapang ahi e, tin ahi chu. Na'ar ati pa chun avetsah chu. Ajeh chu chapang, khangdong chapang chun mipi lam akai dih thei lou ahi chu. Akilop ngai ahi chu. Chijeh a chu Rabbi Yehuda Nasi tamo, koi tamo. Kasei khel lou ahile Rabbi Yehuda Nasi le kilom. Ama jong hi kum chapang chakhat ahi a hi lamkai hung hi ahi ti chu. Juda te sunga lamkai. Ale amel hi acha chapang ahi ti chu. Mihem in mi mel chapang behseh jong chu mipi lah a hung dinna, mi upa jouse hung din theina ding, jabol thei mi hung hina dinga hi amel upat ngai ahi ti chu. Chujeh a Pathen in jan kah a hi asam akansah in, akhamul akansah in, akhamul akesah e ti chu. Teh mel aputsah e ti chu. Hia chu khangdong ahin, ama hi vaipo thei ding dol ahipoi, tin ahi chu. Recommend aga bol jing vanga chu. Ivri. Hebrew mi, ti chu Ivri. Ivri anti na pa chun ipi akona ham iti ahile, ama hin Hebrew pao bou ahe in, eiho pao helou ahi e. Eiho lah a vaipo thei ding ahipoi, eiho pao hepoi, tin ahi chu. Aban kit na chu Eved ti chu, suh. Eiho i bylaw dungjuia chu, ama hi eiho chunga lamkai thei ding ahipoi. Suh kiti chun eiho lah a lamkai pu thei ding ahipoi, tin ahi chu. Recommend aga bol jing vanga chu, alungthim pumpi ahipoi tina ahi chu. Asung langa chu aseiset toh akom ahi chu. Hichea kona halakha jildoh thei chu. Ve'ahavta lere'echa kamocha. Nang le nang nakingailut bangin nasopi jong ngailun, ati chu. Hiche mitzvah pa chu iti bulhit ding ham? Bailam chakhena. Na natohna a chu, na factory na natohna, na mifal a chu mi khat pa bang chun, naloipa chu, nga ngam chu ipi ti nam ti chu. Example a menahel pan adoh ta chu. Naloipa nga ngam khu ipi ti nam ati chu. Menahel khel khel hi hi jongle, naloi napa in ipi ti nam a hi ipi am, itobang mi ham ti adoh ahile, aphalam lam in sei in ti chu. Loi dia. Nati jing sang chun. Hu tov, hu bachur tov, ti lang. Ama hi chapang pha ahin, mi pha ahin, aphatna pa sei in ti chu. Koimacha hi, ase lhum kei kium lou ahi ti chu. Rabbi Nachman in mi jouse hi, ase lam in ve lhum ahi in ti chu. Mi jousen phatna kinei soh kei. Pirkei Avot a jong kisei. Mi jousen phat le mun akinei soh kei e ti chu. Tu pet tah hi imacha kahi lou mei thei chu. Ahivang ka phat ahung hi teng le, ka phat chu, ka phat chu la, ka phat ahi tah jeh a chu Gedula kahung lit ding tai. Mun, phat le mol le mun anei soh kei e ti chu. Mi jousen akinei soh kei e ti chu. Example a chu nang chu, kei chu, Tel Aviv a lhat ji kahepoi. Lampi jong kahepoi na. Lampi jong helou, khuti lou, tia nei mo seiset thei lou e chu. Chafat a nahung teng le, Chafat hoilai la ham, hoilai la houin um ham, hoilai la hi Arizal houin, hoilai la hi ipi ham nahet lou mei thei chu. Ahivang ken kahet soh kei chu. Mun kanei kit tai chu. Tel Aviv a dinga chu imacha efes zero kahi chu. Chafat nahung ngai le kei chu 100 kahi kit nei chu. Kan guide thei kit nei chu. Chea chu mihem jousen phat le mun akinei soh kei e ti chu. Chea chu mi jouse hi aphalou lam, ase lam in ve lhum ahi in ti chu. Chea chu nasopi naloi napai, nahing nakom chu min adoh ahile, aphatna pa sei in ti chu. Aphatna mong mong sei ding kahet lou pi. Khol tang. Ve lhum tang, aphatna lam a ve lhum in ti chu. Asetna lam a ve lhum lou in, aphatna lam joh khol in ti chu. Aphatna lam nan khol a, aphatna lam a nan vet teng le aphatna namu ding ahi ti chu. Mi jouse chu asetna lam a i vet teng le asetna bou kimu ahi ti chu. Chea chu min naloipa khat chu, ipi ti nam ati ahile, aphatna khol in a, aphatna pa sei in ti chu. Lashon hara nasei sanga chu, phatna sei chu phachom jo e chu. Harav Avraham Mizrahi koma hi, a in maiya hi, mi khat hung kichou thei chu. Hung kichou lut thei in tin. Net chu la mi dira kichon kiti chu, ha sai chu, in kichon kiti hi thil nom hilou e chu. I gol tup ding toh, i suhtheng ding toh, kibui e chu. Chea hi Rav Avraham Mizrahi hin, toh ajinu hin. Ai, in hung kichon lut thah te koma hi. Nabui behseh uva hile, nabui val uva hile, nachate ho chu keiho koma nahung dalhah thei u. Keihon kana vetkol thei u. Chukah a chun ho nakihetup thei u ahi. Ti ho vel a hi. Aga welcome uve chu hoitah a. Mai lha isi uva ka welcome u ahi ti chu. Rav Mizrahi teni nupa chun. Ale, chomkhat jou, lhakhat jou, lhani jou a hi. In hung kichon lut thah pa chun, Rav Avraham Mizrahi koma hi hung in tin. Lungset tah in, lungset tah a loan kala nom in, loan kala in. Hiche ka loan kaina hi a witness a hi Sui nei kaipeh thei ding ham, tin ahung thum e ati chu. Ralph pa in jong, ijat ham ati chu na loan chu. 20,000 ahi ati chu. Ale, chua chu mi ho hin, min loan witness dinga Sui nan kaisah ti ngai le, na kholtoh selsel ngai chu itobang mi ham ti chu. Na chu na pi jou dinga hile, mi phalou hi jing jong le, na pi jou dinga hile chun na khoh poi, kaitang khoh lou pi chu, thilpha khat hi chu. Mi khat kithopi chu. Ale Ralph pa in jong, api jou ding hi jeh a chu, Extreme LF chu, 20,000 chu akaipi tai ti chu. Chomkhat jou, hapta khat jou hin, a income te chu, ajam mang tauve ati chu, gam chu ma. Thip del jing, ajam mang u, adit ding phat ahung lhin hin, amol a um talou hita jeh chun, bank neite, a loan lahna te ho hi hung tauve ati chu. A lawyer ho hi. Ahung uvin, ale asui kaina, asui kaipi pa, a witness pa koma hung tauve ati chu. Khat pa amu jou lou phat uva chu. Witness pa koma hung uva, witness pa koma hi 20,000 chu la ding kahung tauve, hung tiuve chu. Ale, Ralph pa in jong, adoh e chu. Khat ten 20,000 ati lou ve chu. 100,000 ati ve chu. Ralph pa in 20,000 a kakai hi chu la ati chu. Khat pan hung kaisah chu 20,000 ahi ati chu la ati chu. Ahivang chu a document ho chu hoitah a vetna hile, 100,000 lang hi chu. Chuphat na chu Ralph pa in jong, ipi kilo ding ham tia, aman ape teitei ngai ta chu. Aman asah ngai ta chu. Asah toh, tia chu, akop ngai ta chu, asah puma hi, ajinu koma hi, tua kipat na hi, itah chief isuh nem angai tan, economic ibol deu angai tai. Nidanga chu ni neh le tua hi khat ineh angai tai, tia hi. Kihoutoh hon ahi ta chu. Jinun jong koi lom lom ham, hitia hi. Na lhem a chu ti chu. Jipa in jong sei chu. Lefi halakha, halakha dungjuia chu lashon hara hi ding ahin, amin kasei ahile, sei ponge ti chu. Achu mi ajinu jong chu tzadika khat, yirat shamayim, Pathen ging mi khat ahi jeh a chu, adoh be poi ti, chuti le la ti chu. Hitia lashon hara ding nakichat jeh a nasei nom lou le la, kho ding lou pi ati chu. Adoh be poi ti chu. Tulaiya eiho numei ho hile chun, tulai numei ho hile chu, answer ipi tokah chu, bu kine lou mei thei ahi na. In jong kilut thei lou mei thei ahi. Achu, numei nu chu yirat shamayim, Pathen ging mi ahi jeh a chu, halakha toh kisai a chu, adoh be tapoi ti chu. Het jong het lou ahi jinu. Ale, chomkhat jou a hi Rav Avraham Mizrahi jinu chu asopinu London a cheng ji an neina dinga hi invitation card amu hon tai ti chu. Chua hi Rav Avraham Mizrahi hin ajinu bouseh asol e ti chu, ajinu bouseh chen in ajinu gache ta chu London a chu khatuna dinga. Gache chu khatuna hall a chu koi mu tam. Hiche a inkom te, ajam te chu amu ahi chu. Chua chu Rav Avraham Mizrahi jinun jong, a inkom nu, atila inkom nu amu mu chun akoi in, kan miss dan, kan ngai dan, ipi tia le te hen, hoilang nasuh uva, hoilang hitia hi, naman jing u ham, naman del jing u ham, hibang kan ngai uva ti chu. Ichen khom lai hibang chu nom kasa ti jing ahi chu, ati ahi chu. Ale, chujou a chu, hiche ajam te jinu hi, chen tin, ajipa in, hitia, achite inko alhep ahi chu, hesoh kei chu. Ajipa koma gachen tin, ven. Nidang a Israel a ichen lai a, i inkom te chu, mi phatah hi bou ve ti chu. Hitia nabol a, hitia sum nanehpi a, ijam mangpi sang, ijam mangpi vanga, ven, ai mu mu a, loi bang bang a, ahelou bang bang a, eikoi jing, ahelou bang bang a, eihoupi jing, ti chu. Chite inko vang, asum u nanungpi teitei ngai e, ti chu. Nanungpi tokah in kahung kinungle lou ding, ti chu, ajinu. Chuphat chu ajipan adacham lou in, adacham lou pi teitei ngai ta. Chuphat na chu ajipa in jong cheque ajihpi in, ajinu pe tai ti chu. Ajinu na hung in tin, Rav Avraham Mizrahi jinu koma chu, ven, chu hi nasum u, hung ti ta chu. Ajinu jong, o, nangho nahi ham, ati, ati chu. Hinge keiho kahi ve, ati chu. Chuchu, hichea kona jildoh thei chu ipi ham ti ahile, khatnun jong asum ahin kichoi a, sum puma, khatna chinu chu sum puma in hung kinungle e chu. Hichea kona hiche thusim a pat a jildoh thei chu ipi ham tile, Lashon Hara na. Lashon Hara phatlou dan chu. Thudih hi chu, Lashon Hara kiti chu. Ajipa chun ana seipeh hen lang hiche te chu ahi ve, in mai te chun ahi ve, tin ana seipeh hen lang hile, ajinu khatna gache a chu ipi asei dem, ipi abol dem. Hei katen, koi khatna malala a chu, hall sunga chu kisamtu hon ding ahi ti chu. Hitia hi kasum u naneh chai uva, hitia hi najam mang u na, tia hi asap ding ahi ti chu. Ajipa in Lashon Hara kichat jeh a, aseidoh lou jeh a, ajinun ahet lou jeh a, agakoi a, loi bangma agakoi a hile, akoi jeh a, asum ahin le mu lou ahi chu. Chijeh a chu, Lashon Hara kiti hi, leiset chunga chonsetna jouse lah a dinga chonset hui pen ahi ti chu. Chonset dang ho chu recommend kabol jong hi dihlou hijongle, chonset dang ho hi phatchomna um thei in, Lashon Hara vang chu phatchomna imacha momo umpoi ti chu. Ale, Yosef chu ipi tia, ipi jeh a asopite jouse sanga thi masa jo ham? Itia ahile tuchung parasha uva hi, napau tehsepu chu dam nalai am ati chu. Hitia apa zilzul, apa jalou tah a asei jeh meimei jeh a chu asopite sanga thi vah ahi ti chu. Nu le pa jabol, ajabol lou jeh. Chachamim ten, nu le pa jabol kiti hi haosatna ahi ti chu. Halakha neo khat sei leu hen. Napa touna a chu, in a bang hi napa hin touna ngai khat anei chu. Touna ngai khat anei ahile hiche atouna ngai a chu, napa touna a natou thei lou ahi ti chu, napa umlou pet hi jing jongle. Chukit jongle, napa in thu khat asei a, nangin, dih chu hepa nathusei chu, nati thei lou ahi ti chu. Ta chu dek, aba, nati thei lou ahi ti chu. Nang ipi nahi a, napa chu nadih e nati ding ham ti chu. Thipbeh a na um ding tin ahi chu. Ale nu le pa jabol kiti hi, eia pat a kipan kit ahi ti chu. Nangma in nachapa nabol dan a pat a chu nachapa in nanja ding, nanja lou ding, hung kipan ahi ti chu. Nangma in nachapa chu, nachapa in thil khat athum ahi chu. Ale na promise ahi chu. Ahilou jongle nachapa koma hi, boi, hiche hi nabol ahile, hitobang mang kachohpeh ding, nati ahi chu. Khatpan jong ahin boldoh ta, nangin nachohpeh ding bou vat, ahivanga nachapan jong ahaimil ahi ta chu, naki promise na chu. Hijeng jongle nachapan haimil jeng jongle, nasei a naseidoh ta ahile, bol inte chu, bulhit inte chu. Achuti lou ahile, chunglam a hi kimu soh kei, chunglam a hi ki record soh kei ahi ti chu. Ki record soh kei intin, nathusei le kayam nabol lou jeh a chu, nabulhit lou jeh a chu, chapangpa lhagao a hung kihaplut ding ahi ti chu. Chapangpa lhagao a hung kihaplut intin, hiche chapangpa lhagao a hung kihaplut teng le chun, nang toh nachapa kikah hi kikahna hung um ding ahi ti chu. Separation hung um ding ahi ti chu. Hichepa chun nan kikah hon ding intin, nan suhkah hon ding intin. Hung lut teng le, jabol louna, ol ol a hung kipan ding ahi ti chu. Nachapa chu, nachapa masanga chu, lashon hara nasei lou ding. Najinu koma hi, veti tunia chu hiti ti ho hi kalhepdoh intin. 50 man bouseh ding lai chu, 100 in kan juhdoh e. Ti ho velou chu, nachapa, nachate masang sa nasei ding. Thil naseidoh jouse, thil naboldoh jouse chu chunglam a hi kimu soh kei. Nikhat jong Chafetz Chaim in, Chafetz Chaim toh a driver pa, a sakol kangtolai tol pa toh hin lampi a hung hon ahile, lampi kah lah a hin lou khat amu hon intin. Hiche lou a hi watermelon lei amu hon e ti chu. Hiche a sakol driver pa hin, Rabbi, hin ve in, mi ahung hung lou hin sei ta o. Kache dingin chulai a watermelon khu ni kaga lo ding khat, nanga ding khat, kei a ding ti ati chu. Rabbi pa hin, hiche tobang ei a lou hi tham phal lou ahi ti ho hi, seipeh man jong, sei jong seipeh man louvin, khat pa chu achom lha pai in, asei chai chai, achom lha pai in, achop tamat toh thu e ti chu. Lou jao lah lhun lhun chun, Rav pa in jong, Rav Chafetz Chaim jong chun, Roim, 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 ti chu. Nan mu ve, nan mu ve, nan mu ve, ati chu. Chuphat chu khat pa jong mi hung hinte ti, gangchel in sakol kangtolai hung lhaidoh in, sakol chu tol phei tai ti chu. Gangchel in lhai tai ti chu. Lhai chu ol ol a lhai intin, alhai nunga hi ol ol a anung vet ahi ti chu. Anung vet ahile koima mu lou ahi chu. Chuphat chu hung kinga kit tai ti chu. Koima bon hung lou a chu ipi ham, namu e, namu e nati ham ti chu. Chafetz Chaim ipi asei em. Mihem in namu hih jongle chunga pat in namu jing jeng uve tina ahi ei chu. Hijeh chun thil ibol jouseu, iseidoh jouseu hi kimu soh kei. Ale, nu le pa jabol hi haosatna hintin. Nakdimon, Nakdimon ti ho chu het tau sela na, Gentile khat in sana anei intin, hiche sana chu Beit Hamikdash a Kohen pa ompho a Binyamin te chanvo pa min kijihna sana pa kitang lha. Hiche akhel dinga hi, hiche Nakdimon seh seh hin anei chu. Hiche chu dinga hung uva ahile, apa phohkhah nom lou jeh a, ajuh lou jeng e chu. Hiche thusim hung chu famous tho intin, hesoh kei tho diu hintin. Nu le pa jabol jeh a haosat ahi dan jong chu. Pasal khat, gollhang khat hi tiul che ding um. Torah che ding, gam chom a. America gam a Torah che dinga um intin. Apa koma hi pocket money thum e chu. He pa, hitia hi hapta khat lang, hapta khat, hapta ni lang hi tour kanei diu hin, kache ding hin, he, pocket money ding neipen te chu. Apa in ipi asei em tile, nachena jousea, nisea, jingkah nilhah sea, tefillin navei ahile bou kapeh ding ahi ti chu. Chapa in jong, hinge, hinge kapeh, kabol nge hiding ti chu. Ale tua hi na tefillin umna nahe nam ti chu. Ati feeling umna pat aga ladoh chu mom ana kai jing ahi ta chu. Achapa chu. Hiche tefillin hi nachena jouse, naton nachena jouse ana kipoh ding, navei jing jeng ding. Chuti dinga hile bou kapeh ding ahi ati chu apa hin. Apa hin, hinge kavei nge hi don neipen ati chu. Kavei ding ahi kati, ati chu. Apa nomlou ahi chu. Navei teng le bou kapeh ding ati chu. Nache ding, nator chena nache ding. Tefillin navei ahile, tefillin navei ni teng le, phone nanbol ding, phone nanbol bol le, Western Union a kahin thot ding ahi ati chu. Phone nanbol jiji ding, ken kahin thot jiji ding ahi ati chu. Navei vei ni teng le bou. Ta chu khat pa jong che ta chu. Jingkah ahung kitho a hi, a tefillin umna hoilang ham jong hetah lou ahi chu. Ahivang chu apa hi phone abol in tin, He pa, sum chu nen thot tan ati chu. Apa in jong, tefillin navei am ati chu. Hinge ati chu. Kavei chai kahin call nahi ati chu. Kahin thot ding chu, kahin thot ding chu ati chu. Ahile, khat pan angai chu. Angai le ahin thot lou ahi chu. Ahile phone abol kit ahi ta chu. Bol kit in, he pa, ipi dan ahin thot lou, ahin thot lou tong ati chu. Jing le vei be in lang, jing le navei be ahile kahin thot ding ahi ati chu. Khat pan jong chu jing chu kineppi ta, nga kit ahi ta chu, jing a hi tefillin vei lou a hi, apa phone kit ahi ta chu, apa in jong, kahin thot ding chu, ti kit ahi chu. Khat pan jong pungkal, pungkal nga ahile, ahin thot ding lou ahi chu. Chuphat na chu phone abol kit in, he pa, ipi dan ahin thot lou, ahin thot lou tong ati chu. Vei be in lang, vei be in lang, jing le vei be kit in lang kahin thot ding ahi ati chu. Chapa in jong ta chu, niseh a kibol tu hon ahi chu tia pa toh cha chu. Khat pan jong thot ding lou, khat pan jong vei ding lou. Apa chun avei vei lou, mu hi ding lou ahi chu. Ahile, ator hung kichai ta. In hung kinungle. In hung kinungle a hi, apa hi, apa chunga lunghang ahi ta chu. Nang pa mong mong. Kator jong flop deh. Hapta khat lang sum neilou hi, pocket money di imacha neilou hi la, nei mansah jing, nei soldoh jing ati chu. Apa in jong, tefillin vei le chu kahin thot ding chu la ati chu. Kavei nge hi don niseh a kavei hi chu ati chu. Ahile na tefillin chu hin choi tile ati chu. Khat pan jong tefillin ahin choi ahi chu. A tefillin bom chu ahon doh. Pan jong, a tefillin bom chu ahon doh ahile ipi um am. A tefillin bom a chu sum um ahi chu. Sum 5000 lang um ahi chu. Cha chu apa in, vei le chun, tefillin chu vei ngei ngei le chun, nei hin call lou ding, 5000 chu namu jing ding ahin, hijeh a chu kahin thot lou nahi ati chu. Navei, navei lou kahet nahi ati chu. Chu hin tin. Hiche chu nu le pa thusei man a phatchomna khat hin tin. Hichepa chun anu le pa, apa thusei chu ngai popo hen lang, vei popo hen lang hile, Pathen thujui jong hi ding, sum mupa jong hi ding. Shir Hashirim a khu ipi kisei em? Shir Hashirim bung 4, chang 12 na khu, Gan Na'ul ati chu. Kaji ding nu chu ipi ti em? Gan, gan ti chu hon lei, hon sung. Hon lei kot he kikam khum ati chu. Gan Na'ul Ma'ayan Khatum, Shelahai Pardes Rimonim. Hon sunga kikam khum tabang ahi ati chu. Kaji ding nu chu hon sunga kikam khum tabang ahi ati chu. Kaji ding nu, naji ding nu chu koi ham? Na lhagao, na lhagao hin chulai leiset a ipi hung bol o? Haolam haba a nachanvo ding lo a hung ahi chu. Gan ti chu hon sunga hin akihen khum e ti chu. Lhagao, na lhagao chu tahsa sunga hi kihen khum e chu. Akihen khum pa chu ipi ham, na ji ding nu hi chu. Olam Haba na lhun teng le, na chanvo na kisan theina ding hi chu. Na thilpha bol man ho, na san theina ding hi chu. Hiche lai leiset a ama hung ji chu, tahsa toh kithua hi thil abol lou ahile, lhagao keuse hin thil abol thei lou ahi ti chu. Chea chu guf ngai e ti chu, tahsa ngai e ti chu, tahsa ngai jeh a chu tahsa sunga hi gan na ul hung kikhum khum, hung kikhum ahi ti chu. Ale, ti chu ahivanga chu mihemte tahsa sunga hi lhagao um e, akiti vanga chu mi jouse hi lhagao um dih poi ti chu. Nefesh, Ruach, Neshama. Na nefesh chu na kaved, na liver a um a, na ruach chu hoiya um ham tile na lhu a um ahi chu. Ruach, na lhagao chi khat hin tin. Hiche pa hi na lu a um jeh a chu i lu chunga hi kipa kikhu ahi ti, hiche pa jabolna a um chu. Ale mi jouse hin lhagao kinei dih lou, lhagao neilou jong um ji e ti chu. Chuchu hoiya kimu am? Isaiah bung 2, chang 22 na a chu. Asher neshama be'apo. Ei pao a chu ipi ti kisei am? Anahom sunga haithei. Anahom sunga haithei ti chu. Asher neshama be'apo. Lhagao chu haithei ti chu lhagao tin ahi chu. Neshama. Asher neshama be'apo. Lhagao kiti chu po, pe, kama um e tin ahi chu. Ei pao a chu Nahom ti vang chu, Nahom hilou ahi chu, kam tin ahi chu, be'apo ti chu. Be'apo ti chu ipi ham ti ahile, kama um tin ahin tin, lhagao chu kama um hin tin, chea chu ipi bol ngai am, jingkah teng le khun, Barichu ti. Barichu bracha kiti hin, na seidoh masang sea, na lhagao dihchet pa, na neshama toh, na ruach hi kijop mat lou ahi ti chu. Chea chu Barichu bracha hin seilou ho hi, anikhu jong, alung jong tong intin, chukit jongle, alhagao jong kichoh hal intin, lhagao le Gentile te lasah ho po kilhim nom uvin tin. Ajeh chu ipi ham, Kiryat Shema isei teng ule, i lhagao hi Kiryat Shema halakha a khu, i lhagao hi kidnap chi ji ahi ti chu. Imut ding kon Kiryat Shema seilou a imu ho chu alhagao kidnap chi ji intin, Gentile te ahung tho kit teng le, jingkah kitho teng le Pathen in, Haneshama ne, Nachzir neshama ti khu, ka lhagao nei nunghetpi kit jin, ti pa khu. Hicha khu nunghetna khu ipi lhagao kinunghetpi am, Gentile lhagao kinunghetpi ji hitai ti chu. Chea chu Gentile te chondan jong hin athanom ahi ti chu. Imut ding kon Kiryat Shema na seilou jeh a. Imut ding kon Kiryat Shema seilou te ho chu jingkah hung kitho teng le Gentile lhagao jong adon thei u. Chejeh a chu Gentile te la jong angailut dihset u. Gentile te chondan, namdang te chondan. Korean film avena, a film tho tho te umchan jong tho nom jeng, kiti ho chu, ipi jeh ham, Gentile lhagao na nei jeh ahi ti chu. Na tahsa chu Juda hina chu, na lhagao chu Gentile hung kipe jong hithei ahi ti chu. Hicho hi Kiryat Shema, imut ding kon Kiryat Shema toh, i lhagao kidnap chi dan ho hi, khatvei shiur a hoitah in nei kit nau hitin. Tuni isei thei chan hichan chu hitan tin. Kei jong kalolnat toh, kabuhse vei got thim toh hile. Pathen in damna eipeu hen lang, hapta kit jongle, chasang a hoi cheh le, thengtho cheh a iseidoh theina diuvin Pathen in phatthei eibohpiu hen lang, Pathen thu iseidoh jal uvin, insunga jong phattheibohna Pathen in eipeu hen lang. Chukit jongle adammo te ho jouse jong Pathen in damna hin pe tahen lang. Elna refuah shlema, Elna refuah shlema. Lehavdil bein chayim vemetim, athisa ho jouse jong lhagao doptona ding hung hitahen lang. Baruch Adonai leolam, amen ve'amen.